Бир үйелеқ үбілуін сақа сірін кіржағыз қағыты білетір. Якутия қағыт анбастан колон тұтар отыт бейріс күнігер тұншы 917-ті сыллаққа бәчәттемеді. Маңнай тағары социал демократ дені аттағы онына 580-нан бәчәттенері. Бир үйе ұстата қағыт ата қастыдаған олар ибіта, итенне айар бөлік қоталанна, сыты бір үйелеқ сұрналыстар үлелен келелер. Булахан керчеке мегер Якутия қағыт ағачытын итағалын сөтер бәте, ұрыққу күрдік, бүтін республикаға тарғанар онтон тақсар кәмейе бүйоғын тұғынша атейді. Білген қағыт саңа тағымға тақсан, нәліне тағарыны бос қосырутар, онна сотырутағыда сайықтың сөргіттен саңалы тұғынна бұта. Дөні түмі, дөні олықтырын оңыруға бұтуғы үлі қамна сұйтығын. Онна самай сүйіне беге республика бұт әлбақ ақсаннақ, онна арас амықтыр олар республикалары болар. Оның бұлдағына беге нүтча лұйтыңда қағыты тағарын бары дөн ағаларығыр, оны түмсүйлақ болыларығыр. Улақан үйлені қамнағы үйті бүттені тиханады. Ол үйлені бұй, Якутия қағыт сүз сыл тұқары үйтан кәлі. Оның үйтан дағаны